Tanga, Tanga, it's only video, okay? Xib Npis los na, Xib Npis thab los nram qhov no, tam sim kuv tsom yuav dub yuav kuv ok. Tanga, what you do? Tango los pem no thab pom npau li, paj huab npau. Lub no na, ok. Lub npias no yog Xib Npis yuav na, ok. Peb celebrate tias Xib Npis rov qab los ua ib lub neej tshiab na, ok. Yeah, so Xib Npis, yeah, koj lub neej qub ua lub neej tshiab na, ok. Koj tseem yuav lub npias rau peb thiab, thov kom koj sib hlub mus tag ib sim neej laus na, ok. Yeah, so tam sim nej xav tias Tango wb puas sexy na, ob tug tod yeej tsis hais li os, tsis hais Tango wb xwb na. Ok, tsa hlo los ib nrab xwb. Ok. Hnub no Xib Npis lub hnub yug na, ok. Cov peb haus rau Xib Npis. Tsis hais npan yug li thab.